keha, mai taha ki mida ki teha, mai taha ki seda, mai taha ki teda, ei taha raha ki ena. Se on paganlik teema, tahan vaid et siit peksaks tõmmata alati segas. Tõmmata alati segas. Nihilistlik fantaasia, 100% apaatia. Eluteel on olnud saatja, kui tulen mööda teed, olen maatja hobusega. Olen suure kogusega, aga selles peitub kiiu kogu teema. See on koore, mida vean, seda vedama ju pean. Kui kõnnin üksi, enamuse seas, aga kui see pole armastus või muusika, siis ütlen ausalt, mind ei huvita. Telekat ei vaata, uudiseid ei uudista ja täiesti saavi, kui pole minu uudista. Kõigas üldse miinus kuulitsa, mu ümber anonüümsed uulitsa ja mina iga teine tundmatu nende seas, haiged mõtted peas. Mul on pohkui, ma ei tahagi midagi teha, mind ei huvitagi need kenad, naised nende kuumad kehad. Ma ei tahagi midagi teha, ma ei tahagi seda, ma ei tahagi teda, ei taha rahagi enam, see on paganlik teema, tahan vaid et piit peksaks tõmmata.